Di hamuaka amanamin anamin ang naposobulong tabigima barita nauli dihita di bagasan minggu sadarion ima sian pesalmen bidu 110 mamuka sian ayat 15 rodi ayat 10 songonom ma didok disi songon do ari-ari ni colma nagalei marbunga ibana songon bunga di ladang ai di bodus alugu ibana jadi dang disibe jaladang tartada be inganan nai alai anggo asini rohani Jakoba sian saliling dililing na dorodi saliling diling na diaka nama kabiari ibana jala hati goranna marnini marnono diaka nama ngaradoti padan binanai doho patu pohon aka patik nai ima yang go sana dia mau kadungana hinahulungan di bagasan buat itu hatta tentu heado kita mangapuli aka namarsak namatean dia ke keluarga jala mungkin do hata tunasida tadani nadohot hita marhabut di roha alaida mo kadongan sada suku-suku dihita uju dina taida tatikir tadulu dongata namarsakna marsitaunoni tubuma di bagasan roha apalagi halak nau cumulu modini namora nasangat natarbarita sahalak ama manang ina naposo ibana sadado yana konna totu dohonotama age sayang nai arta nai ate tudi ama bayenon na arta nai tui sema sayang nai nang dohona dia mau kadongan sapur siaut asa saluhut nadihita hamoraon hagabion hasangapon manang dia teh memang ditikina ikon salpudui ikon marujudui idop benal idop HP gugutta morata togosta ikon mate do HP ditikina jadi dia mau kadongan sapor siaun ado nang kabuat sian lapatan minggu duon lapatanna disungkuni dorohata ternyata hidup ini sangat singkat ternyata hidup ini rapuh. Ternyata hidup ini mempunyai kesudahan. Atong mulos hidup dan adong lapatan ni. Molo pinagijang roa dan adong lapatan ni. Molo si tengah-tengaon dirina dan adong lapatan ni. Di pabuah nadong di bana dang adong lapatan manang gogona dang adong lapatan saluhuna ikom marujung doi jalaido nadirdohon ni parpe sawamen di bagasan turpukon di hati dakon ibana do memang tung namarok tong do asini rohan di debatan bahwa kasih Tuhan sampai selama-lamanya. Ada yang tidak berlalu dari kehidupan kita.
Mulu dia takin harta, moral, jabatan, pangkat, sangat niroa, salpudi, alai adom, naso orusal. Asi nirohani di bata, nama noktong rodi sadi ring lelengna, jala di patuduh doi, marhite nasi neseh lusata, jala dakya masoho asi nurwani tuhatai, manoktong rodi sadarion. Alani dia mau kadongan. Patut masuk menadidong dia detai nomor 180 ayat 3 on peholan asidi roha si pangasa kono toni dadong nasing dadong manang dia penadihita asini rohani di batado Mangulu bahita sadarion asini rohani di bakar. Mangulu umot kahita boita pasino ngarialta asini rohani di bakar. Jadi boleh jujur kita disude akaragam nilang palcalo siap di bata asini rohani di bakar. Sianima dia mua kadongan di paingo jol maon ise dohita sa hitongna jala bohado topata di zuluni di mata. Siapakah manusia itu sebenarnya? Tentu diajari kita mana ada dirita. Ise do jolmai, ise doa Tuhan. Ubena pola ikon roho manopot. Roho manesa dosaku, ise mau Tuhan, so pola dong na hubain, ise doa Tuhan, so apalau liru aku, dengan pabanakku di jolo. Ikon dihaulongi ho'aw. Siapakah kita? Nah di bawah wahata di batado kita sadayon, marhiti ayat 15 do 10. Do dirokna. Songon duhu do hari-hari ni colmai nagali marmunga ibana songo bunga di ladang ia dibolus alogo ibana jadi dang disipe jala dang kartadabe inganan songon duhu do hape nguluon. Hidup ini seperti bunga bakung di taman. Hidup ini seperti rumput yang hidup berkembang namun dapat petang sudah layu. Malos doibana. Di manugut na ido songon atabui daun mangerbang bungai. Alai di potahari males. Songoni dohita dia mua kadongan di paingot tupu kodo hita dadong namoi mangundingi ngoluta ia dunga ro alugoi pitor mago hita pitor habang dohita dang tarida be nanggo apala bugas. Taida do songon debu holan dulu salogoi hadang sobinoto jala inganan HP anape swadong bugasna songoni mah HP nguluni tolma. Ima menyadarkan kita tung jepek jala rapuh donguluot songon atadok nakil manang bohape jagota manang bohape hebata manang bohape tugusta tongdo ikon mate hita alani dusai Yesus mamai songon adi dong ni hata di mata di rom onom
upanati niorni dosa do hamatean. Jadi nasa colmana memulus hamatean imana merdosa maya. Dakoto mana adona taboto sian cuma dari portibion naso memulus hamatean dangadong. Apa tanda sudi dolma namar dosa dohabe. Jadi nondohonan na dia mua kadongan ba persongon alu budo ngoluni zolma. Diuduti parpesal menin museng didok diatana di ayat 10 itu alai anggo asini rohani Jahoba sian saliling nililingna rodi saliling nililingna. Jadi adong dok nasora salpus yang portibion. Molo didok di Matius 24 sude naiko salpu alai anggo hatani debata dan na ulu salpu. Hok doi manoktong. Bahkan didok di Hebrew ayat 12 songoni naktari, songoni sadario, songoni rodi saliling-liling na. Ima asini rohani debata. Dia tidak berubah. Walau segala zaman, segala waktu berubah di dunia ini. Tetapi karunia Tuhan tidak berubah bagi orang percaya. Jadi dia mau kadongan alani sotung tabain akan adia sianganon gabi haposan igoluta tau. Sotung adok siap kita nama baik artana, sinamokna, jabatanna, sinadonganna, nasana adongna di portibion gabi haposan irohana. Nung salah ibana sih. Ay martikibedo salune. Tangi tarsongon colmaidi salpudo alai adong naso salpu ima asini rohani debata didok nakit sian rodi saliling dilingna saat terus saliling dilingna dan marna sudah dia baik kemarin hari ini dan esok. Dia tidak berubah kasih setianya. Dan Allah bangsa Israel na pinaluana gumodang maasin rohana swi daw. Dan Allah hitan waing ditikyon di zaman waing moruma daw hok doi sian mulana rodi sadiling. Nah dia mua kadongan alani ditada debatado namura gale rapu jepek dongoluni John Maut ido nama ngojar asgini rohana. Karena kita tidak memiliki kekuatan ketahanan hidup. Itu makanya Allah memberikan kasih karunia-Nya. Nah, tua kaise doa sini rohani di bata. Di ayat 10b di dok ima tualak nama kiabiari di bata ima halak na porsia tu Yesus Kristus jalan mangulahon patih naik. Jadi yang mau kadongan sapursial kasih karunia Allah hanya berlaku kepada orang yang takut akan Dia, yang percaya kepada anaknya Yesus Kristus dan yang melakukan perintahnya. Kepadanya lah
diberikan kasih karunia. Nah alani dia muakadongan tu halak si songon idoli honon di debata asidoana imahanguluan napjina radini Tuhan Yesus. Si Teo kota di cemitaon di paingot turpukod dohita asa takas tapeop babua parsatokinan do nguluon dangadong naho dison ikon tadi konot tado salunai ingok ma pandemi kopi sapulusia di namasai marsi tahun odohi tadi si maruki luhi tadi alai sarpudo ala tinggal do saluna. Sawanira ka bencana alam dia kena asing sarpudo kecelakaan semua menunjukkan betapa rapuhnya hidup ini. Molo sawanira muakadongan ado naga be sebulau nota di bagasan ulutau soholan paserepon dirita di joloni di bata jala sona di rokni pesal minakin sal pujiuk kuma di bata di bagasan rohaku. Jadi hal yang terpenting kita lakukan di dalam hidup ini adalah yaitu merendahkan diri kita di hadapan Tuhan. Tidak ada boleh yang menyombongkan diri walaupun ada padanya harta jabatan, kekayaan, kehormatan dan lain sebagainya. Bahkan di dokdo dia muakadongan di pengkhotbah 10:2 ayat itu dan debu kembali menjadi tanah seperti semula dan roh kembali kepada Allah yang mengaruniakannya. Jadi mula dohita HP tupak buatan nahian siap dia mei siap tano do mula tutano alai anggoto di bapak mula doi tu ibana nama ngalih. Molo naiko mula dohita gabetano museng pola si hagi cakonotona adong dihita tadong molo adong na songoni na hadu dohonon tu akan nama doki inang amang sarupa doho do au siatano do mula kudano ani da pulekon hagi cakonoton na adong dio.